Once upon a time, there was this lady elalizixela ukuba liyababa. So, eli lady lathi lizihambela emgwaqweni neetshomi zalo kwaqhamuka lo mjita naye wazixela ukuba uyababa. Kwafumaniseka ukuba ke kukhona isparkling phakathi kwabo bobabini. Bagqiba into yokubana bazojola ke, bajola, bazala isidenge sindimi. Singacelanga. Yona phathi vele indibasele ke uba bandizala kanjani ndingacelanga into eseyiwesi bandizalela eSouth Africa. Wo. Kwakuzoba nani ba ke bandizalela ndibe ngwase-Asia kanje. Ndiba ngwale ko-Ukraine kanje, hayi eSouth Africa. Ungacimba nje mandithi ngwase-South Africa, ndihlala eCape Town okanye ndihlala eJohannesburg okanye ndihlala eBarlint okanye ndihlala eSandton okanye ndihlala eMhlanga. Andikhona kwezo ndawo bandizala eSouth Africa. Yabona ngondiphi? Ndise-Chatsworth eSouth Africa emkhukhwini. Uba ndabe enzani Nkosi yami. And futhi into seyiwesi ndi-devastated. Emoyeni andikho grand, ndicingana nemali okoba ndizala mna ndicingana nemali. Babenzalelani ndingacelanga futhi babenzalelani vele.